لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى مخبرا وآمرا في شأن حبيبه رؤوف رحيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, azordi se zour Jumaa, e sa Jumaa la se sinkiem Jumaa mwa Rabiul Awwal. Mwa Rabiul Awwal, se trwaziem mwa dan kalandriye islamik, e azordi se 29em Rabiul Awwal. Le sak 29em dapre bann mwa kalandriye islamik, li enn devwar, li enn responsabilite, e osi li enn sunnat de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pou cherch nouvel linn. Parski azordi se 29em Rabiul Awwal, si apre Magrib finn trouv lalinn, mwa Rabiul Awwal pou termine e mwa Rabiul Akhir pou koumanse. Mwa Rabiul Akhir, osi apele mwa Rabiul Thani, osi apel sa mwa la mwa de Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu. Parski dan mwa Rabiul Thani, li enn lokazion spesialman ekout lavi sef de bann awliya Allah, Mahboub Subhani, Qutb Rabbani, Ghaus Samdani, Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Alor si azordi finn trouv lalinn, inshallah, azordi apre namaz Isha, majlis pou koumanse lor lavi Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu. Sa ayat ki mo finn lir, sa ayat sa verse la trouv dan Soura Al-Anbiya. Alalimier sa ayat la, de Jumaa swiv, mo finn gagn lokazion ekoute ki Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam kom enn benediksion, kom enn rahmat pou tou so bann kreatir. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li Khatamun Nabiyyin, dernie profet d'Allah. Osi, spesialite de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li sa privilez, zour Kiyamat, kot tou insan, depi Adam alayhis salam ziska lafin dimond, pou prezan. Se Meydan Mahshar. Nou apel li osi zour zizman. Tou insan pou dan nafsi nafsi. Sa zour la, li pa pou enn zour normal kom dan dunya. Dan Koran finn mansione li pou 50 000 bann ane so zour pou ekivalan. Soley, azordi, ki distans li ete? Li dan Desam, ki kalite soley? Me sa zour la, soley pou tre pros avek insan. E lor sa plas kot nou pou ete, li pa pou later, li pou an metal, li pou an kwiv. Allah pou sanz sa. Ou sey panse ki kantite sa soley ki li pou pros e Kan so saler pou tap lor sa metal la, lor lamem ki nou ena pou digoute, ki kalite insan pou soufer? Tou insan pou gagn nafsi, nafsi. Sa zour, se premie personn ki Allah Taala donn li lotorite, Allah donn li permision pou fer shafaat, pou fer intersesion. E sa shafaat la, shafaat kubra, li pou profitab pou tou insan. Mem li musulman, mem li kafir. Parski sa zour la, se selman nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so premie shafaat pou aksepte. Imam Bukhari osi finn raport hadis lor sa size la, e Imam Muslim osi finn mansionn dan so Sahih al-Muslim. Alor sa, mo pe pran li kom enn lexanp ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa enn benediksion selman kan nou Rasoul ti ankor lor later. Allah Taala finn dir dan Koran ki kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti dan Makka, ou finn al dan Madina, ouswa tan ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti lor later, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li ti enn rahmat, li ti enn benediksion pou insan. Allah finn mansionn dan Koran. Azordi, boukou bann deba ena konsernan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, me selman si ti reflesi lor sa ayat la mem, sertin pa krwar ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li ankor vivan dan so kabar. Ayat Koran aprouve. Hadis ena li. Si konpran sa ayat ki trouv dan Soura Al-Anbiya, ki pandan de semenn mo pe koz alalimier sa ayat la, ki Allah subhanahu wa taala pa finn dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li enn rahmat tan ki lor later. Allah Taala pa dir dan Koran ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li enn benediksion tan ki li pou viv lor later. Allah Taala pa dir dan Koran ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li profitab selman pou bann musulman, selman pou bann insan, non. Allah subhanahu wa taala dan Koran, sa ayat ki mo finn site, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Allah finn avoy kom enn benediksion pou tou lemond e dan tou lemond ki existe, pou tou kreatir d'Allah. E mo finn explike ki mem enn zwazo, mem enn zanimo, mem enn kafir, mem enn moushrik, mo finn donn bann lexanp dapre Koran ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki manier Allah finn mansionn dan Koran ki li enn benediksion. Azordi, mo pou sey explike ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so rahmat li zeneral. Me definitivman, sa rahmat la, li spesial pou bann momin. Lapli Allah subhanahu wa taala desann depi lor lesiel. Sa lapli kan desann depi lor lesiel, se li pa gete sa li sato sa, sa lakaz lapay sa, sa li tol sa. Sa later la li ros, sa later la li mou. E si ena plantasion, e si pena plantasion, Allah Taala desann lapli zeneralman pou tou. Depann sa plas ki lapli finn tonbe, ki kantite sa later la li bon, si sa lapli la li vinn profitab. Sa mem lapli finn tom lor ros, finn tir lapousier, finn ale. Lapli finn tom lor enn later ki finn abandone, pena okenn plantasion, e finn aroze, e finn later vinn enn tipe dlo, pena okenn plantasion. Me sa mem lapli, kan finn tonbe lor enn later, ou trouv ki manier so bann plantasion finn pouse. Me kan lapli desann, Allah Taala pa desann lapli selman lor enn bout later, ouswa selman lor enn plas, ouswa selman lor enn lamezon, ou enn kalite lamezon, ou enn kalite later. Allah so lapli, kan desann, li desann partou. Koumsa mem Allah subhanahu wa ta'ala dan sa ayat la finn mansione ki mo finn avoy mo Rasoul kom enn benediksion, pa selman pou bann mousalman, pa selman pou bann momin, pa selman pou bann insan, pa selman kan Rasoulillah ti ankor lor later. Allah Ta'ala finn dir rahmatan lil alamin, pou tou lemond. E mo finn explike dan Juma pase, sa dunya ki nou pe viv, se enn lemond sa. Osi ena enn lemond ki apel alami arwah, kot Allah Ta'ala inn fini kre tou bann rouh, e kan ariv so ler, sa rouh la, li zwenn so lekor, li vinn lor later. Res sa rouh la, li sorti depi dan lekor enn insan, kan malakul mawt tir sa rouh la depi lekor enn insan. Lekor la, li ale, rouh la, li sorti. Allah Ta'ala ordonn farishta repran sa rouh la, li met li dan enn lot lemond, se enn lot lemond ki apel alami barzakh. Kot tou sa rouh la, li atann ziska ki ariv zour zizman. Sak rouh, dapre so amal, Allah Ta'ala donn li plas pou reste. Parski Allah Ta'ala dan sa ayat la pe dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li benediksion, li enn rahmat, li profitab, kan mem sa rouh la pa ti ankor vinn lor later, mem kan rouh inn gagn so lekor lor later, mem ki kan sa rouh la li sorti depi dan sa lekor la, finn al dan enn lot lemond ki apel alami barzakh, vedir dan lavi odela osi, Rasoul li enn rahmat. Ala nou dan Koran, mo finn explike ki dan sa dunya la, nou Rasoul ki mem li enn rahmat zeneralman pou tou insan, mem li enn kafir, mem li enn moushrik. Ayat Koran la prouve, mo finn mansione. Plizier bann hadis mo finn site, ki manier nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li enn rahmat pou bann lezot kreatir. Mem kom lexanp, mo finn mansione ki farishta, e dan parmi bann farishta, espesialman kom lexanp, mo finn donn Hazrat Jibril alayhi salam so lexanp Juma pase. Me azordi dan Juma, se espesialman bann momin, bann mousalman, ki manier nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so rahmat li tre profitab dan kabar e osi zour Kiyamat. Dan hadis Sahih al-Bukhari, Imam Bukhari finn mansionn sa hadis la. Allah so Rasoul dan hadis finn mansione, "Ma min mu'minin illa ana awla an-nas bihi fid dunya wal akhirah." Imam Bukhari finn mansionn sa hadis la, e mem Imam Muslim osi finn raport sa hadis la. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki pena okenn momin, illa ana awla an-nas bihi fid dunya wal akhirah, ki mo tre pros avek li. Selman dan dunya, selman kan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti lor later, dan hadis pa mansione. Allah so Rasoul dir, fid dunya, mem mo la lor later, mem mo pa la lor later, mo pros avek tou bann momin. Tan ki momin lor later, mo pre avek li, wal akhirah, e mem ki sa momin la, li kit dunya, li al dan axirat, dan lavi odela, mo touzour li, mo pros e mo tre pre ek bann momin. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa ler la, kan finn mansionn sa hadis la, finn dir ek bann sahaba, e bann sahaba, si zot oule, iqra'u, si zot anvi, lir dan Koran, Allah finn mansione, "An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim." Nabi sallallahu alayhi wa sallam, awla. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li tre pros, pli pros ki zot lavi, zot jan. Kikenn kapav dir mwa, lavi ki kalite li pre? Lezo, lapo, laser, tou kiksoz ki ena dan lekor, lavi la li pli pros. Allah Taala dan Koran finn mansione ki Nabi li pros espesialman ek bann momin, plis ki so lavi. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa selman dan dunya, dan axirat osi, mo pros ek bann momin. Alor sa ayat Koran la, li aprouve ki nou Rasoul, li ankor vivan, mem ki pe repoze dan so kabar. Si li fini vinn dan lapousier, ki manier li pou vinn enn benediksion pou bann ki pou vinn dan lavi apre odela? Ki manier li pou enn benediksion ki si nou Rasoul inn fini dan so kabar, bann ki pe ankor viv lor later, ki Allah Taala pa'nn mansione, ki Allah dir dan Koran, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Ti konpran sa ayat la, ki kalite Allah Taala finn donn grander Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan lot hadis finn mansione, finn eklersi sa ankor. Ki pa selman nou Rasoul li profitab kan li ti la lor later. Nou Rasoul li ti profitab pou selman bann sahaba. Nou Rasoul li profitab ziska kiyamat pou bann insan. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir bann sahaba, mo lavi, hayati, khayrun lakum. Li profitab pou zot. Pa selman mo lavi, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, wafati khayrun lakum. Mo wafat, tan ki mo lor later, sa osi li bon pou zot. Li profitab pou zot. Li khayr, ena balay pou zot ladan. Mem mo wafat, mem mo kit dunya, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa osi li bon pou zot. Kan nou lir sa hadis la, me ki manier kan Rasoulillah li fini kit dunya, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, mem ki mo wafat, mo kit dunya, sa osi li bon pou zot. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam limem finn donn detay. Hadis kontigne. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, se ki manier mo wafat li bon pou zot kan mo fini kit dunya, tu'radu alayya a'malukum. Zot amal, zot aksion, li pou prezante devan mwa. Si Rasoul inn fini vinn lapousier dan kabar, ki manier nou amal prezante kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, tu'radu alayya a'malukum. Tou, zot tou de parmi zot, zot amal prezante devan mwa. Fa in ra'aytu khayran. Bout an bout sa hadis la, li aprouve ki nou Rasoul, li ankor vivan dan so kabar. Allah so Rasoul, premie toudabor finn dir, se zot amal prezante devan mwa, me si mo fini, mo ki amal pou prezante devan mwa? Allah so Rasoul dir, sa hadis la montre ki Rasoul ankor vivan dan so kabar. Deziem bout hadis, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, fa in ra'aytu khayran. Si mo trouv kan zot amal finn prezante devan mwa, tel personn so amal, tel personn so amal, tel personn so amal, kan prezante devan mwa, si mo trouv mo ummati finn fer neki, si zot finn fer bon aksion, si zot finn fer bon amal, si zot finn fer bon travay, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, hamidtullah. Mo fer hamd pou Allah. Mwa, mo remersie Allah. Mwa, mo fer eloz Allah. Mo fer shukr Allah Rabbul Alamin ki mo ummati pe fer neki, pe fer bon amal, pe fer bon aksion lor later. Par kont, wa in ra'aytu ghayra dhalik. Si toutfwa kan zot amal finn prezante devan mwa, kan zot aksion finn prezante devan mwa, si mo trouv ena guna, ena pese, kan sa dosie la prezante devan mwa, mo trouv ki bann ummati, bann mousalman, bann momin, ki ena guna dan so lame amal. Allah so Rasoul dir, ki manier mo wafat li profitab pou zot? Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa bout la, se finn eklersi sa bout la, ki Allah so Rasoul finn dir ki mo lavi lor later osi li profitab pou zot, mem ki mo wafat, mo kit dunya, sa osi li profitab pou zot. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, fa in ra'aytu ghayra dhalik. E par kont, si mo trouv guna, ena pese dan zot lame amal, kan zot dosie finn prezante devan mwa, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, astaghfirullah lakum. Mo fer istigfar pou zot avek Allah. Mo dimann pardon de zot par avek Allah Rabbul Alamin, sa li profitab dan faver mo ummat. Sa hadis la donn ankor detay. Ki manier nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam enn rahmat. Juma pase mo finn explike zeneralman pou tou insan, espesialman pou bann momin, e mem dan kabar. Ki Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini kit dunya, nou ankor lor later, kan nou fer neki, sa fer Rasoul kontan. E si toutfwa arive ki ena gunah, namai amal dan nou namai amal, dan nou dosie, sa kan prezante devan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo frer, mo dimann istighfar avek Allah. Mo dimann pardon avek Allah pou sa mousalman, pou sa momin, pou sa banda la, avek Allah Rabbul Alamin, ki Allah pardonn li, mo ummat sa. Ebien, ala, ena xer pou zot ladan. Ena bienfe pou zot ladan. Lor later, ki manier gras Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bout an bout sa ummat la finn gagn rahmat. Azab, zeneralman, sa ummat Rasoulillah pa pou gagne kouma bann lezot ummat avan finn gagn bann pinision, kouma dan Koran finn mansione. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan Hajj bin farz, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ya ayyuhan nas, qad furida alaykumul hajj fahujju. Ay bann insan, Allah inn fer Hajj farz lor zot, fer Hajj. Enn sahabi dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, eski Hajj li parey koum zakat, li parey koum roza? Ki sak lane nou pou bizin fer Hajj? Parski roza ti fini vinn farz avan, zakat ti fini vinn farz avan, ki sak lane ou bizin tir zakat, sak lane ou bizin gard roza. Kan Allah so Rasoul finn inform bann sahaba, Hajj inn vinn farz, fer Hajj. Sahabi dir, ya Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, eski sak lane nou bizin fer Hajj koum zakat ek roza? Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan finn ekout so sahabi, dir, law qultu na'am, si mo dir wi, la wajabat, Allah pou fini fer farz. Si mo dir wi, Allah pou fini fer farz, sak lane ou pou bizin fer Hajj. Non, pou mo ummat pou difisil. Regard rahmat de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, espesialman pou sa ummat la. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki li pou tre difisil pou mo ummat. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, non, dan lavi, enn sel fwa Hajj farz. Sa fasilite finn gagne agras Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sa rahmat la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti tre kontan miswak. Dernie zour, dernie ler, dernie kiksoz ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam lor later ki finn servi, se miswak. Elas, azordi nou finn negliz miswak. Ki kantite bann bienfe, profi dan miswak ena, ki dan hadis finn konpil tousala. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki dan miswak de profi spesial. Dunya so profi. E deziem, li fer Allah kontan. Enn namaz ki ou'nn fer san miswak, komie sawab ou'nn gagne, e enn namaz ou'nn fer apre ki ou'nn fini fer miswak, Allah Taala donn 70 namaz so sawab, sa namaz ki ou'nn fer avek miswak. Akoz Allah so Rasoul ti tre kontan. Enn zour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou ankouraz bann sahaba fer miswak. Dunya osi so profi ena, pou lasante osi. E osi, axirat osi, Allah Taala finn met boukou sawab. Bann sahaba finn koumans fer amal. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si sa li pa ti pou enn fardo lor mo ummat, si sa li pa ti pou kre enn difikilte lor mo ummat. Regard rahmat de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa, mo ti pou fer li vinn farz pou sak namaz, sak ummati mousalman fer miswak apre fer namaz. Me Allah so Rasoul dir li difisil pou mo ummat. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir pou mo ummat li difisil. Sa se rahmat de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, espesialman pou bann momin. Ariv mwa Ramadan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pandan lanwit, souley finn sorti depi dan so lasam, fer namaz. Bann sahaba ti, sa moman la dan swar ti dan masjid, finn swiv Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Landime, bann sahaba ki pa ti prezan, kan zot finn gagn nouvel ki Rasoulillah pandan lanwit dan Ramzan finn leve, finn fer namaz spesial. Sa nouvel la, kan lezot sahaba inn kone, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, landime kan finn sorti, finn trouv masjid ranpli. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer namaz. Trwaziem lanwit, masjid deborde bann sahaba. Tou bann sahaba pe atann ek pasians. 10 er aswar, 11 er aswar, minwi inn arive, 1 er inn arive, 2 er dimatin inn arive, 3 er dimatin, ler tahajjud finn arive. Allah so Rasoul pa'nn sorti. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa'nn sorti. Ler Fajr ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam sorti. Apre namaz, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn khoutba. Li dir bann sahaba, mo ti okouran zot shawk, zot lamour pou fer ibadat. Mo kone ki zot ti ek sinserite, zot ti pe atann. Zot kontan namaz. Mo okouran zot sinserite, zot pa la, pandan 1 minit zot finn atann, me par expre mo pa finn sorti. Dir bann sahaba, si mo ti sorti trwaziem lanwit, sa namaz la ti pou fini farz lor zot, ti pou difisil, zeneralman pou bann mizilman, ki nou apel namaz tarawi, ki vinn sunnat muakkada. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, espesialman pou bann momin, espesialman pou bann momin. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir bann mizilman, mo tre pros, mo rahmat zeneralman pou tou insan, me espesialman pou bann momin. E mo pros ek tou bann momin, plis ki so rouh, plis ki so lavi, kouma Allah so Rasoul dan hadis finn mansione, ki sa hadis la nou finn site dan kabar. Se premie lexame ki nou ena pou done dan kabar. Dan sa moman la, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, trwaziem kestion konsernan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Se par barakat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki enn momin so kabar, dan sa kabar la mem Allah fer li vinn enn parti di paradi. Barakat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le zour Kiyamat. Imam Bukhari osi finn mansionn sa hadis la. Imam Muslim osi finn mansionn sa hadis la. Zour Kiyamat, kot tou insan pou prezan. Kouma o debi kozri mo ti pe explike, pran depi Adam alayhi salam ziska lafin dimond. Apel zour zizman, Meydan Mahshar, 50 000 bann ane so zour, sa zour la pou soley pou tre pros anba metal. Tou insan pou dan nafsi nafsi. Ki kalite sitiasion pou ete, ki dan Koran, plizier plas Allah Taala finn mansione. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Ki sa zour la, insan sitan dan enn sitiasion katastrof, difisil pou ete. Ki mem mama, papa, frer, ser, garson, tifi, bann kamarad estim, zot tou pou ete. Sakenn pou dan nafsi nafsi. Sa moman la, zot tou pou al kot Adam alayhi salam. E Adam, Allah finn kre ou kom premie insan, ou premie imin, ou Aboul Bashar. Nou tou dan nafsi nafsi. Koz avek Allah. Allah dan gazab azordi. Ki Allah subhanahu wa taala koumans fer zizman. Adam alayhi salam dir, "O insan, il est vrai, mo Aboul Bashar. Mo, il est vrai ki Allah Taala finn onor mwa, ki tou bann farishta finn kourbe devan mwa. Me azordi, mo pa kapav koze devan mwa." Regard sa rahmat la, le Rasoul ki manier li rahmat, pa selman lor later, pa selman pou bann momin. Le Rasoul, li enn rahmat, kouma bann lexanp mo pe donn enn apre lot. Dan dunya, mem ki le Rasoul, li finn kit dunya, la osi li enn rahmat, le Rasoul osi li enn rahmat, zour Kiyamat, ki manier li rahmat. Pou al kot Ibrahim alayhi salam, Mousa alayhi salam, Isa alayhi salam, an bref, finalman, zot tou pou vinn kot le Profet Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kot tou nabi, kan ummati pe vinn ver zot, sa zour la, tou nabi pou dir, "Idhabu, ale, apar pa al kot lot. Azordi, mo ti lor kap mwa." Finalman, zot tou pou vinn kot le Profet Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis finn mansione, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan sa ummat la, tou insan pou vinn devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mwa mo koz avek Allah. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, toutswit pou al dan sajda. Ki longer sajda Allah pou le, Allah so Rasoul pou touzour dan sajda, pa pou lev so latet, tan ki Allah pa pou ordonn Rasoulullah pou lev so latet mubarak. Enn moman pou arive. Tou insan pou tande. Allah subhanahu wa taala pou adres Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, irfa rasak, lev latet mubarak. Washfa, fer shafaat. Tushaffa, Allah pou aksepte ou shafaat. Sal, dimande, tu'ta, Allah pou akord ou, Allah pou done." Tou insan pou tande. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou leve depi dan sajda. E o Allah, inni zalamtu nafsi nafsi. O Allah, ordonn pou koumans fer hisab kitab, koumans fer zizman. Par lintermedier, par wasila Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa ler la, Allah pou ordonn. Ale, koumanse hisab kitab, koumans zizman. Par rahmat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa moman la, tou insan pou sorti depi dan sa sitiasion la, dan ki halat ti ete, ki zot ti pe rode ki Allah Taala koumans fer zizman, se par rahmat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki la aster zizman pou koumanse. Allah Taala dan Koran dir, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sa kalite Nabi nou finn gagne. Sa kalite Rasoul nou finn gagne. Ki Allah subhanahu wa taala finn avoy kom enn benediksion pou tou lemond, dan tou lemond, tou kreatir. Mem dan dunya ki nou pe viv, mem dunya ki apre ki nou pou ale dan lemond alam barzakh, mem ki zour zizman, e osi nou Rasoul, kan li enn rahmat, li enn benediksion, finn ordonn nou isi. Ki bann mousalman, osi espesialman, Allah finn avoy mwa kom rahmatul lil alamin, mo mesaz, e bann mousalman, zot osi bizin ena pitie, bizin ena rahmat dan zot, sak momin, zeneralman pou tou kreatir d'Allah, espesialman pou bann insan, e partikilie ladan, dan parmi bann insan, espesialman pou bann momin. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Irhamu," ki profi pou gagne? "Irhamu man fil ard, yarhamkum man fis sama." E bann mousalman, kan ou pou gagn pitie lor bann kreatir d'Allah ki lor later, selwi ki lao, Allah Rabbul Alamin, li osi li pou fer rahm lor zot. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa osi finn mansione, "La yarhamullah man la yarhamun nas." Selwi ki pena pitie pou insan, Allah osi pa gagn pitie lor li. Allah osi pa fer rahm lor li. Sa se mesaz de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Akoz sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan so bann khutba, e kan bann sahaba ti pe ale andeor Makka, andeor Madina, andeor lavil, Allah so Rasoul espesialman ti fer zot konpran, fer atansion de pe al dan enn pei etranze, dan lot bann personn, kan rant laba, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa fer dito bann zanimo, pa bril bann arb, pa bril bann plantasion, pa kraz bann lie de lapriyer, mem bann gherqam, bann vie, bann personn aze, bann personn malad, bann madam, e bann sahaba pa le oublie, sa se rahmatul lil alamin sallallahu alayhi wa sallam. Si panse, kan nou Rasoul pe ordonn nou, zeneralman nou bizin ena pitie pou bann lezot. Parski nou bann manm de lafami, nou bann mousalman ki sink namaz, zepol koste zepol ki nou pe diboute pou fer ibadat Allah subhanahu wa taala, sa lamitie la, sa korite la, sa rahmat la, ki kantite nou bizin ena pou enn a lot, elas, azordi, nou gard konfians lezot, me sa manier nou lavi pe arive. Azordi, ant noumem, nou pena sa konfians la, ki Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa rahmat la bizin ena. Allah Taala donn nou tawfik ki sa gran Rasoul ki nou finn gagne kom rahmatul lil alamin, Allah Taala finn avoy pou nou. Allah subhanahu wa taala donn nou tawfik ki sa Rasoul ki finn ordonn nou, ki sa pitie, sa rahm, sa muhabbat, sa korite, espesialman ki nou bizin ant nou, nou fer zefor enn a lot, Allah fer kaboul. Re mo fer lapel, inshallah, azordi, se 29e Rabiul Awwal, li enn devwar, li enn responsabilite osi, li enn sunnat de sak mousalman, sers nouvel linn. Si azordi finn trouv lalinn, inshallah, azordi, apartir azordi mem, apre namaz Isha, 11 lanwit a swiv, pou gagn lokazion ekout lavi, espesialman lavi, kan se pa Allah so wali, Pirane Pir Dastagir, Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Allah Taala fer kaboul. Jazakumullah khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.